21-ші асырының санатшыларыны бақсаныз, әр екіншісі Қырымда, яда Украинада нам қазанған артист. Ама бұ ерде яқшы танығанлар білелер, о түркілеріні әм яза, әм чала, әм гүзел ерлай. Ве оның ерлағыны біз әпіміз бегенеміз. Санада Украинада нам қазанған санат әрбабыл Урияне Кинжикаева ве оның ижрасында бір-бір түкені ері янғыраджа. О бір қысачасы мүзісен, бестеджи, язар, шаир Урияне ханым, алқышларыңызда. Аман-аман, пил жану, козлер мер жану. Жану, аман, аман, пил жану, козлер мер жану. Халем хашылы, ясмадыр, келменім гүзелі. Долыдыр піл жаны, аман-аман, піл жаны, көзлер мер жаны. Бүгін мен ерладым бер-бер дүкені, ескі Қырымдағы халқымыз мүнің ері. Мен оны білмейім, 10 яшында мы, 15 яшында іштім, Сәбіре ханымыз ерлады. Халқ-йырларының бір қач чешіті бар. Базалары біздің тұрмышымызны екейі еті. Екіншісі мединиетімізні тасвірлей. Башқалары ісі шаһар-йырлары. Бұ йыр ісі біздің тарихымызны сақлап кетірді. Қара, көр атым, санада белі, ресімімлі ержіміз. Қожаман алқыштарла, бейаз сашларыйла ама, яш халі олан Рустем Мәмедов. Қара, көр атым, егерлеп ай, шықтым да елғана. Алдымда қолданай.
жиынға тойғаңа. Селам айт менден, сен анайым, солтыға сойғаңа. Селам айт менден, ей анайым, солтыға сойғаңа. Cevap vere. Dubacın bolsun yaş cavkay, solpılar soylar ay. Sağ bolup kalsan Etermez ay, tozaydın toylar ay. Sağ bolup kalsan, etermez ay, tozaydın toylar ay. Bugün ben yırlağan yırlarım Çöl Şehesindeydi, Karaker Atım. O pik бір дестан, о, чүнкі әр бір ерін темелінде бір дестан бар. О дестанны егер дұймасаң, оны білмесең, оны ерламаның пайдасы ек. Әбіміз қайтсақ, әдерміз ай, қозайдың тойлар ай. Әбіміз қайтсақ, әдерміз ай, халық ерлары асырлар бойы бізге келіп кетті, бұзылмайып. Шынды бұзыларын біз мақымыз ек. Бүйік бір жинайетлік япқан олырмыз, егер біз ерларымызны боссақ. Қара деңіз жол беседі қадай, жалдамай өттем асапам қадай. Қара деңіз жол беседі қадай, жалдамай өттем асапам қадай. Қара топрақ жабылмай да қадай, мен вазгешмем асабам қадай. Қара топрақ жабылмай да қадай, іч вазгешмем асабам қадай. Қараға қара Ярашмаз да кадай, шерт болмаса асабам кадай. Қараға қара, ярашмаз да кадай, шерт болмаса асабам кадай. Нафыле егіт, ақ демез де кадай, берт болмаса асабам кадай. Нафыле егіт, ұқ демез де кадай, берт болмаса асабам кадай. Суда көрдім суретіңні қадай, дұварға яздым асабам қадай. Суда көрдім суретіңні қадай, дұварға яздым асабам қадай. Сарардым солдым севгіңден қадай, оле яздым асабам қадай. Сарардым солдым дердіңден қадай, кімселер дұймай асабам қадай. Сонки вақытлары мод олды ке, ескі халқ аваларына денешмелер керсетіп, яныжа ежіра етмек. Бұ чалғыжы есе, Қырым татал халқ аваларыны темілден, іш бір вақыт бозмайып чала.
Şimdi siz onun icrasında gözleri duman duman ve deste deste hamışlar avalarını işitirsiniz. Sana da hırımda nam kazanan artist Raif Aliyev'miş. Aliyev. Ve nefesiyle, turbasıyla sizinle. Beşraf programımız bek bilesizim büyük yakşı programı. Ne için deseniz bu bizim buna bu yırlarımız, bizim avalarımız, eski avalarımız namına yangramak gerek. Çünkü buna bizde var şeyleri. O başka bir program bu. Ben bir kuvanam ona bu programı olgan için. Bizim bu medeniyetimiz daha kötülü verir bana öyle olsa.